la grand-tante. Dans le calme logique habite la grand-tante. Tout rappelle les jours défunts de l'ancien temps. Le court puis sonore et la vieille servante, les miroirs ternis qui datent de son temps. Le salon a gardé ses tentures de Flandre, où nef et berger dansent au fond des bois. Aux heures du soleil couchant, on croit surprendre dans leurs yeux un éclair de l'amour d'autrefois. Coin sombre sommeille une antique épinette, parfois un long soupir monte et fuit au hasard, comme un écho des jours où, pimpante et jeunette, la grand-tante y jouait Rameau, Gluck et Mozart. Un meuble en bois de rose est au fond de la chambre. Ses tiroirs odorants cachent plus d'un trésor. Bonbonnières, flacons, sachets d'iris et d'ambre. Sous le souffle d'un siècle éteint s'exhale encore. Un livre seul parmi ces reliques fanées. Et sous le papier mince et noirci d'un feuillet, une fleur sèche y dort depuis 60 années. Le livre, c'est Zaïre. Et la fleur, un œillet. L'été, près de la vitre, avec le vieux volume, la grand-tante se fait rouler dans son fauteuil. Est-ce le clair soleil ou l'heure chaud qui rallume la couleur de sa joue et l'éclat de son œil? Elle penche son front jauni comme un ivoire vers l'œillet qu'elle a peur de briser dans ses doigts. Les souvenirs d'amour chantent dans sa mémoire, tandis que les pinsons gazouillent sur les toits. Elle songe au matin où la fleur fut posée dans le vieux livre noir par la main d'un ami. Et ses pleurs vont mouiller ainsi qu'une rosée la page où 60 ans l'œillet rouge a dormi.